إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده عباد الله أوصيني وإياكم بتقوى الله وقد فاز المتقون كما قال الله عز وجل في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين رحمني ورحمكم الله تعالى Innal hamdalillah, sesungguhnya setiap pujian adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Huwallazi khalaqas samawati wal arda bil haqq. Dialah yang menciptakan 7 lapis langit dan bumi dengan tujuan yang benar. Yukawwirul laila 'alan nahari wa yukawwirun nahara 'alal lail. Dia memasukkan malam atas siang dan memasukkan siang atas malam. Wasakhkhara asy-syamsa wal qamar, dan dia menundukkan matahari dan bulan. Kullu yajri li ajalin musamma, masing-masing beredar sesuai dengan waktunya. Ala huwal azizul ghaffar, ingatlah dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia dan maha pengampun. Khalaqakum min nafsin wahidah, dia yang telah menciptakan kalian dari diri yang satu. Thumma ja'ala minha zawjaha. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan dari diri tersebut seorang pasangan untuknya. Wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaj. Dan Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan kepada kalian 8 ekor pasang hewan ternak. Wa anzala lakum minal an'ami thamaniyat azwaj yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. Dia Allah Subhanahu wa taala menciptakan kalian, menyempurnakan tubuh kalian di dalam perut ibu kalian di dalam 3 kegelapan, yakni yang pertama kegelapan perut, kemudian yang kedua kegelapan rahim, kemudian yang ketiga kegelapan plasenta. Dzalikumullahu rabbukum lahul mulk. Dialah Allah yang melakukannya. Lahul mulk. Dialah yang memiliki segala kekuasaan. La ilaha illa huwa fa anna tusrafun. Tidak ada Tuhan dan tidak ada Rabb yang berhak disembah kecuali Dia, Allah Subhanahu wa taala. In takfuru fa innallaha ghaniyyun 'ankum. Jika kalian kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka sungguh Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya dan Allah tidak membutuhkan kalian sama sekali. Wala yarda li 'ibadihi al-kufr, dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah ridha terhadap hamba-hamba yang kufur. Wa in tashkuru yardahu lakum. Namun apabila kalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan meridai kalian. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum. Telah datang kepada kalian seorang rasul, seorang utusan Allah Subhanahu wa taala dari diri kalian.
harisun 'alaikum azizun 'alaihi ma 'anittum azizun 'alaihi ma 'anittum. Dia sangat menderita sekali selama perjuangannya untuk menegakkan agama Islam. Harisun 'alaikum, dan dia menginginkan keselamatan dan keimanan terhadap kalian. Bil mu'minina raufur rahim, dia sangat penyantun dan penyayang terhadap orang-orang yang beriman. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat-malaikatnya berselawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, maka wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi, bersalawatlah kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sallimu taslima, dan ucapkanlah salam dengan penuh kehormatan, dengan penuh penghormatan kepadanya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah taala. Di hari Jumat ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu di dalam khatibnya, di dalam khutbahnya selalu berwasiat dengan wasiat takwa. Bahkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus seorang sahabat untuk berdakwah di suatu tempat, maka pesan yang paling utama yang beliau ucapkan adalah pesan takwa, yakni Rasulullah SAW bersabda, ittaqillaha haitsuma kunta, bertakwalah engkau dimanapun engkau berada. Maka pada saat ini khatib berwasiat kepada khatib pribadi khususnya dan kepada para jamaah sekalian agar meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Dengan sebenar-benarnya takwa adalah apabila kita menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala, maka lakukanlah dengan tulus dan ikhlas mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apabila kita ingin melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tahanlah nafsu kita sekuat-kuatnya, karena itulah sebenar-benarnya ketakwaan dalam diri kita. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kalian mati, kata Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita mati dalam keadaan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita mati dalam keadaan zalim terhadap saudara kita. Jangan sampai kita mati kecuali dalam keadaan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, kecuali dalam keadaan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah taala. Agar kita selalu kuat di dalam jalur ketakwaan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa'tasimu bihablillahi jami'a, maka berpegang teguhlah dengan hablillah, yakni tali Allah Subhanahu wa taala. Apa itu tali Allah Subhanahu wa taala? Tali Allah Subhanahu wa taala adalah Al-Qur'anul Karim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Itulah kitab Al-Qur'an yang tidak ada keraguan di dalamnya. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Apabila kita berpetunjuk dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW, maka insyaAllah Allah Subhanahu wa ta'ala akan masukkan kita ke dalam golongan orang-orang yang bertakwa. Namun apabila kita tidak berpetunjuk dalam kehidupan kita dengan Al-Quran, maka niscaya kita akan termasuk orang-orang yang zalim. Na'udzubillah min dzalik. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah ta'ala. Agar ketakwaan kita selalu kuat, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala tafarraqu, dan janganlah kalian berpecah belah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Fa aslihu baina akhwaykum, maka perbaikilah tali persaudaraan kalian. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala, la'allakum turhamun, agar kalian mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah taala. Dalam surat Al-Hujurat Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhan nas
Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Wahai manusia, kata Allah Subhanahu wa taala, kami telah menciptakan kalian laki-laki dan perempuan. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Dan kami jadikan kalian bersuku-suku dan berbangsa-bangsa agar kalian saling mengenal. Ada yang bangsanya terhormat, ada yang sukunya terhormat. Namun itu bukanlah keistimewaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bukanlah kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Namun tolak ukur kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah takwa, yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha 'alimun khabir. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui dan Maha teliti. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah taala. Maka selalulah hiasi, pakaikan kepada hati kita pakaian ketakwaan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya bani Adam, wahai anak cucu Adam, qad anzalna ilaikum libasan yuwari sawatikum warisha." Telah aku berikan kepada kalian pakaian dan segala perhiasan untuk menutup aurat-aurat kalian. Wa libasut taqwa dzalika khair. Namun pakaian yang paling mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah pakaian ketakwaan. Walaupun pakaian kita berharga miliaran rupiah, namun itu tidak akan pernah berarti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan pernah dimasukkan orang-orang yang terhormat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi apabila kita pakaikan ketakwaan kepada diri kita dalam kehidupan kita, maka niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan kita ke dalam orang-orang yang paling mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah taala. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa tazawwadu." Maka berbekallah kalian. Fa inna khairaz zadi taqwa. Dan bekal terbaik menghadap Allah Subhanahu wa taala adalah bekal ketakwaan. Wattaquni ya ulil albab. Dan bertakwalah kalian kepadaku, wahai orang-orang yang memiliki akal yang cerdas. Maka apabila kita memiliki akal yang cerdas, yang selalu khawatir akan masa depan kita terhadap dunia, maka mari kita perbaiki mindset kita. Karena kita memiliki akal yang cerdas, perbaiki bekal kita, yakni bekal takwa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sebab orang yang bertakwa, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." Dan surga Allah Subhanahu wa taala yang luasnya seperti 7 lapis langit dan bumi, u'iddat lil muttaqin. Surga itu hanya untuk diperuntukkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang bertakwa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menguatkan hati kita agar selalu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa nusalli wa nusallim wa an'im wa barik ala nabiyyina al-karim nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dan berkatalah dengan perkataan yang benar, perkataan yang jujur, perkataan yang baik. Yuslih lakum a'malakum. Niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memperbaiki pekerjaan-pekerjaan kalian. Niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memperbaiki amal-amal kalian. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Bahkan bukan hanya itu, Allah Subhanahu wa taala juga akan mengampuni dosa-dosa kalian. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, niscaya dia akan mendapatkan kemenangan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات فيا قاضي الحاجات ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ربنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك اللهم لا يرد أمرك ولا يهزم جندك سبحانك وبحمدك اللهم انصر الإخوان المسلمين والمستضعفين في فلسطين اللهم انصر الإخوان المسلمين والمجاهدين في فلسطين اللهم انصر الإخوان المسلمين المستضعفين في فلسطين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحمي حوزة الإسلام واجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة